juba üle aasta elavad eestlased surmava koroonaviiruse hirmus. Nad pesevad ja desinfitseerivad käsi, kannavad maski ning hoiavad üksteisega hoolega distantsi. Ka valitsus näeb kurja vaeva, et haigusest jagu saada. Viiruse levimise takistamiseks suletakse koole ning toitlustus- ja majutusettevõtteid. Aga see halastamatu viirus ei taltu ja muudkui tapab. Käesoleva graafiku pealt on näha, kui palju on COVID-19 tõttu eestlaste suremus tõusnud. Töötus! Mis? Need on töötute numbrid. Töötute numbrid? No jaa! Vabandust, need olid töötute numbrid, aga suremuse numbreid näete siit. Koronaviiruse tõttu on eestlaste suremus hüppeliselt tõusnud ning olukord halveneb iga päevaga. Nagu näha, ei ole meil suremusega midagi hullu lahti, kuid töötute numbrid tõusevad kiiresti, sest valitsuse kehtestatud piirangud mõjuvad majandusele laastavalt. Valitsus põhjendab piirangute karmistamist sellega, et nakatumisnäitajad tõusevad ja vaja on vältida meditsiinisüsteemi kokkukukkumist. Juba eelmise aasta kevadel ennustati, et haigus levib kiiresti ning kõigest mõne kuuga võib inimeste hulk, kes vajavad intensiivravi, tõusta lausa tuhandeteni. Reaalne olukord on aga selline, et intensiivravil on olnud korraga kõige rohkem 50 inimest. See ei ole inimeste hulk, millega Eesti meditsiinisüsteem hakkama ei saaks. Kui me räägime meditsiinivõimekusest praegu, siis intensiivravi võimekus Eestis on momendil piisav. Me teame, kui palju momendil haiged statsionaaris. Ja ma võin öelda, et üldine intensiivravi voodikohtade arv on praegu meil Eestis 191 ja seda on võimalik suurendada tänu sellele, need on kolmanda etappi intensiivravi voodikohad, aga on olemas esimese teise astme etappi intensiivravi voodikohad, mis on varustatud monitoridega ja kuna me teame, et meil on olemas veel lisaks varu hingamisaparaadid, et kokku 282 aparaadi Eestis hetkel olemas, siis me saame ümber profileerida vajadusel teise astme intensiivid kolmanda astme intensiivideks. Dr. Pohma ei väga täpne oma ütlemistes, aga igaks juuks, et jääks vale mulje, et Eestis on tõesti 190 on nii-öelda kõrgem astme intensiivravi võimekust. Kui me räägime üldse intensiivravi võimekuse kohtadest, siis me räägime suursjärgust ligi 500. Eks ole, et lihtsalt oleks üheselt mõistetav, et vajadusel, et loogika on selles, et loomulikult esimeses järjekorras, kui me räägime kriitilise seisundis patsiendis, me soovime neid panna nende parimatesse võimalikesse palatitesse parima võimaliku intensiivravi võimekuse, kuhul hingamisaparaadid ja nii edasi, aga intensiivravi kohti tegelikult haiglates on enam, neid on võimalik ka riigi juurde tekitada. Kui me räägime aktiivravi kohtadest kokku, on 3745 neid haiglates, ehk kindlasti, kui näiteks täitub vahepeal siin välja toodud teadusnõukoja mudel ja prognoos, et võib vajada intensiivravi näiteks korraga 200 patsienti, siis see tähendab küll väga suurt koormust Eesti haiglavõrgu haiglatele. See tähendab väga palju tööd tervisesektorile, aga kindlasti ei tähenda see seda, et mõni neist patsientist jääks ravimata. Kindlasti need kõik saavad intensiivravi koha, vajaduse hingamisaparaadi ja leitakse tervisesressursse. Ehk meie tänane kaardistus, tänane hinnang on see, et nagu ma olen enne öelnud, olukord on rahuldav, olukord ei ole hea, koronaviiruse levik ei ole hea, aga hetke seisuga Eesti tervishoiusüsteem on valmis selle haiguse leviku tõkestamiseks, inimeste ravimiseks. Ainuke näitaja, millele valitsus oma otsuste tegemisel tugineb, et piiranguid kehtestada ja majandus välja suretada, on PCR-testid. Mitte ühegi teise näitaja järgi ei saa öelda, et Eestis oleks tegemist mingisuguse meditsiinilise kriisiga. Miks siis Terviseameti ja valitsuse poolt esitatavad numbrid ning reaalne olukord omavahel kokku ei lähe? Aga just sellepärast, et need PCR-testid annavad väga palju vale positiivseid vastuseid, mida Terviseamet kutsub hellitavalt sümptomiteta või asümptomaatilised haiged. Alles hiljuti muutis WHO oma juhiseid, teatades, et enamik PCR-analüüse on lihtsalt diagnoosimise abivahendid. Seetõttu peavad tervishoiuteenuste osutajad koronaviiruse tuvastamiseks lisaks veel arvestama proovide võtmise ajastuse, proovitüübi, proovi eripära, kliiniliste vaatluste, patsiendi meditsiinilise ajaloo, epidemioloogilise teabe ja kinnitusega, et isikul on olnud lähikontakt COVID-19 haigega. Portugali apellatsioonikohus otsustas, et PCR-testid
ei ole usaldusväärsed, sest testi usaldusväärsus sõltub analüüsi tsüklite arvust ja viiruskoormusest. Kohus lähtus Rita Jafari poolt juhitud uuringust, milles järeldati järgmist. Kui PCR testimisel on keegi positiivne 35 või enama analüüsi tsükli korral, on tõenäosus, et inimene on reaalselt nakatunud alla 3% ja tõenäosus, et tegemist on vale positiivse tulemusega, on 97%. 35 analüüsi tsüklit on enamike Euroopa ja USA laborite reegel. New York Post kirjutas eelmise aasta augusti lõpus, et paljud teadlased on mures, kuna enamike kasutusel olevate PCR-testide tsüklite limiit on 37 või isegi 40. Ning testid, mille läbi on nii kõrge, ei tuvasta mitte ainult elusat viirust, vaid ka geneetilisi killukesi ehk jäänuseid infektsioonist, mis on täiesti ohutud ja need patsiendid ei ole viiruse levitajad. Samuti on PCR-testi looja Karl Mullis ise öelnud, et seda testi ei saa kasutada viiruse diagnoosimiseks, sest sellega võib leida ükskõik kellelt ükskõik mida. If they could find this virus in you at all, and with PCR, if you do it well, you can find almost anything in anybody, because if you can amplify one single molecule up to something that you can really measure, which PCR can do, then there's just very few molecules that you don't have at least one single one of them in your body, okay? So that could be thought of as a misuse of it, just to claim that it's meaningful. To test for that one and say that has any special meaning is what I think is the problem. Not that PCR has been misused. It allows you to take a very minuscule amount of anything and make it measurable and then talk about it in meetings and stuff like it is important. See, that's not a misuse, that's just sort of a misinterpretation. The measurement for it is not exact at all. It's not as good as our measurement for things like apples. An apple is an apple. You know, you can get something that's kind of like, if you got enough things that look kind of like an apple and you stick them all together, you might think it's an apple. But and HIV is like that. Those tests are all based on things that are invisible, and the results are inferred in a sense. PCR is separate from that. It's just a process that's used to make a whole lot of something out of something. That's what also, it is. It doesn't tell you that you're sick, and it doesn't tell you that the thing you ended up with really was going to hurt you or anything like that. Ka Eestis kasutatakse 40 tsükliga PCR-teste. Seega on koronatestide tulemuste usaldusväärsus alla igasugust arvestust. Need samad testid, mida ütleme siin teadlased ja räägivad, on küsimus on selles, et meie testimisel käib see nii-öelda WHO protokolli järgi, mis näeb ette 40 tsüklit. On vist niimoodi? See sõltub testist, et aga mis tsüklitest? Ma tegin järel pärimise terviseametis, seal vastati, et 40 tsüklit, las ma lõpetan ära, aga teie teete väidetavalt 35 tsüklit, eks ju. Samas on jälle, ütleme, nakkushaigu ülemaailmse praktika kasutab 20-30 tsüklit. See annab kõige usaldusväärsema tulemuse. Üle selle 35 peale, see on juba selline vaieldab ja küsimus ongi selles, et ka minu mõelest ka üks teie teadusnõukogu liige ütles tegelikult seda, et me oleme selle testi tundlikkuse ajanud natukene liiga kõrgeks, tähendab, seda tuua alla poole, et suurendada konkreetselt viiruskoormust just üle, ütleme, väiksemasele hulgale. Ma arvan, et ma räägin vist õigesti. Ja sama efekt tekkis tegelikult ka millega. Siis, kui lugupeetud Peep Talving sai sahmaka uriini vasta silmi, ta läks pärast seda ju testima oma sellesse ja andis konkreetselt teada, see on Ringvaate saates on sõna-sõnat, on kirjutatud, et alguses tundus, et seal on HIV-i osakesed sees, aga pärast selgus ei olnud. See tähendab seda, et see testiga annab manipuleerida. Pandeemia asemel on meil tegemist skemdeemiaga ning valitsused üle maailma kasutavad PCR-testide valepositiivsete tulemustega tekitatud paanikat ära selleks, et viia läbi globalistide pikalt ette planeeritud suur lähtestamine, nagu Maailma Majandusfoorumi juht Klaus Schwab seda nimetab. This year's Davos is very, very different to all the previous ones. The World Economic Forum, along with the United Nations, along with the International Monetary Fund, and along with any number of prominent globalist organizations and powerful individuals, including Prince Charles, together have jointly promised that the 2021 World Economic Forum will be used to introduce via a vast network of connected big tech corporations,
online activist movements and compliant local and national governments something they call the Great Reset. This isn't some sky after dark fantasy conspiracy theory, Jackie. It is a global commitment they have made to use the panic and fear generated by the coronavirus as a means to reshape all our economies and laws and move to a new form of capitalism that focuses on net zero emissions, to use all the tools of COVID to tackle climate change. Already, the Great Reset is being widely advertised on posters and in ads across the UK and Europe, and no doubt will be here before too long. You'll own nothing and you'll be happy is just one of their marketing slogans. The plan involves replacing shareholders of big companies with stakeholders who happen to be left-wing bureaucrats and climate change zealots. Replacing mum and dad, small businesses and private enterprises with big tech and big business. Democracy and free enterprise go out the window. Totalitarian government control slides in through the back door. But remember, it's not only a great reset, it's a great deception. Because in order to get everyday people like you and me, Jackie, to surrender many of the rights and freedoms we currently take for granted, the repeatedly stated aim of these organizations is to deliberately use COVID as an excuse, to use all the political and authoritarian tools, as Prince Charles puts it, that are currently being used around the world to eradicate the virus, such as lockdowns, exclusion zones, forced closure of businesses, heavy fines, making protesting illegal, and so on. But now to eradicate carbon emissions. Those behind this scheme are adamant that there can be and never will be a return to normal, that life will never again be what it was prior to COVID. That is why they constantly talk about the new normal. The book written by World Economic Forum boss Klaus Schwab himself, setting out precisely how the most powerful forces in the world are lining up to use the COVID-19 crisis as a pretext for introducing a new climate change focused one world economy that will strip away property rights and basic democratic rights. PCR-testide valepositiivsed tulemused on valitsuse ja terviseameti peamine ja võib vist ka öelda ainuke relv, millega nad püüavad inimesi veenda, et meil on tegemist pandeemia ja kriisiolukorraga. PCR-testide ebausaldusväärsed tulemused on vundament, millele kogu see pettus rajatud on. Kui see pettus paljastada, ei ole võimalik inimesi enam hirmutada. Seepärast on ülioluline, et inimesed mõistaksid, kuidas neid PCR-teste kasutatakse ning kust kohast need nakatunute numbrid tekivad. Ainus võimalus selle globalistide tegevuskava peatamiseks on siis, kui piisav hulk inimesi mõistab, et tegemist on pettusega. Mõistavad, kuidas seda läbi viiakse ning julgevad sellega avalikult välja öelda. Mida suurem hulk inimesi mõistab, mis tegelikult toimumas on, seda rohkemate inimeste silmis muutub valitsuse tegevus lihtsalt naeruväärseks. Tänapäeva kiire elutempo juures ei ole inimestel aega enam põhjalikult teemadesse süveneda. Ning kuna Terviseameti terve mõistuse vastane tegevus on inimeste pea täiesti segi ajanud, nad on ära hirmutatud ning nad ei tea enam, mida uskuda, mida mitte, siis ma arvan, et nende silmad avamiseks on tähtis keskenduda just ühele konkreetsele punktile. Ja selleks on just PCR-testide ebausaldusväärsus, sest nagu öeldud, just see on kogu selle skeemteemia fundament. Kui inimesed mõistavad, et PCR-testiga on võimalik koronaviirus leida ükskõik kellelt, siis on neil ka lihtsam mõista, et ei lukustusmeetmed, maskikohustus, vaktsineerimine ega vaktsineerimispasside kasutamine ei ole meie kaitsmiseks, vaid selle taga on hoopis midagi muud. Ja just seetõttu kutsun ma kõiki üles seda infot igal võimalikul moel levitama. Jagage seda sama infot või minge lehele skeemteemia.ee, kus on PCR-testide pettus lühidalt ja võimalikult selgesti lahti seletatud. Samuti leiab sealt palju viiteid materjalidele, mis tõestavad, et PCR-testide tulemuste usaldusväärsus on alla igasuguse arvestuse. Inimesed peavad mõistma, et nende õigused ja vabadused on neil pettusega röövitud. Praegu tahetakse jätta muljet, et inimesed loobuvad oma vabadustest vabatahtlikult enda ja teiste turvalisuse nimel. Pole midagi lihtsamat, kui hoida vangis ära lollitatud inimest, kes ise arvab, et ta on vaba ning päästab oma käitumisega teiste elusid. Seetõttu on ülioluline, et piisav hulk inimesi mõistaksid, et meie vabadusi tahetakse lõplikult röövida. Siis ehk leidub ka neid, kes ise enda
oma pere, oma lähedaste ja ka riigi eest välja astuvad.